Pili kayo ng category. Dalawa pa yan. Bagay, hayop. Hayop, bossing, hayop. Hayop. Okay. No coaching, no movements. Okay. Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now. Land, land, Oo. land. Oo. Apat ang paa. Hindi. Walang paa. Gumagapang. Hindi. Gumagapang. Hindi, hindi, Insekto. hindi. Hindi, hindi, Insekto. Apat ang paa nasa zoo. Hindi, Nasa hindi, bahay. hindi. Inaalagaan. Land, land. Oo. Land. Inaalagaan. Oo, pwede. Inaalagaan. Pwede. Pusa, aso. Apat Hindi. ang paa. Kuneho. Hindi, hindi. Rabbit. English, Hindi. Tagalog. Tagalog. Hindi. Tagalog. Hindi. English. Oo. Nasa bahay. Hindi. Nasa farm. Pwede, Nasa zoo. pwede. Nasa farm. Pwede. Apat ang paa. Hindi. Dalawang paa. Oo. Bibe, pato. Oo, oo, oo. Pabo. Oo, Pato, oo, pato. oo, oo. Pato, duck, bibe. Oo. Ha? 1 point. Land, land. Duck. Pwede. Air. Air, water. Water. Hindi, hindi, hindi. Lumilipad. Lumilipad. Pwede. Walang paa. Oo. Walang paa. Gumagapang. Marami Pwede, paa. pwede. Oo, Marami oo, paa. oo. Insekto. Oo. Dragonfly. Butterfly. Hindi. Langgam. Hindi. Pwede, pwede. Langgam, ants. Hindi. Centipede. Alupihan. Hindi. Pass. Next Land, land, air, Oo. land. Oo. Apat ang paa. Hindi. Land. Oo. Apat ang paa. Oo. Nasa farm. Hindi. Nasa bahay. Hindi. Nasa zoo. Pwede. Wild. Oo. Lion, tiger. Pwede, pwede. Tiger, tigre. Hindi. Leopard. Hindi. Cheetah. Pwede, pwede. Elefante. Oo, oo, Cheetah. oo. Cheetah, 2 points. Next word. Land, land, Oo. land. Apat ang paa. Hindi, hindi. Apat ang paa. Hindi, hindi. Land, land, Oo. land. Oo. Apat ang paa. Nasa bahay. Pwede, Nasa pwede. bahay, Oo. inaalagaan. Hindi. Aso, pusa, hindi Hindi, hindi, inaalagaan. hindi, hindi. Nasa bahay. Oo. Lizard, like that. Pwede, pwede. Lizard, O, pwede, like pwede. that. Putiki. Pwede. Koko, ipis. Pwede, pwede. Insekto. Oo, oo. Ipis, surot. Surot, ipis. Nasa bahay. Oo, Insekto. oo. Ipis, surot, paru-paro, like that. Pwede. Paru-paro, butterfly, dragonfly, tutube. Surot, ipis. Hindi, hindi. Daga. Pwede, hindi, hindi, Daga. hindi. Pass. Last 1 minute. Last word. Last word na land, friend. Hindi. Air. Hindi. Air, water. Oo. Tagalog. Oo. Malaki. Oo. Balyena, pati. Oh. Wow. 3 points. 3 points. Thank you, Steph. Fred, okay. Doon muna kayo. Thank you po. Ibalik natin ang team sound effects. Phil and Jess. Congrats. Sino taga-ula? Ako pa. Ikaw, Jess. Doon ka. Beatboxer. Dito ka. Okay, kay Mag. Okay. Gusto? Isang category na lang natitira. Yan ay... Bagay. Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now. Labas. Hindi. Loob. Oo. Parte ng bahay. Hindi. Kusina. Hindi. Okay. Loob ng bahay. Ginagamit ng tao. Oo. Ginagamit ng tao. Oo. Sinusuot ng tao. Oo. Sinusuot ng tao. Oo. Taas. Hindi. Gitna. Hindi. Baba. Oo. Sapatos. Sintas. Hindi. Medyas. Hindi. Pantalon. Oo. 1 point. Labas. Hindi. Loob. Oo. Loob. Parte ng bahay. Hindi. Panlinis. Hindi. Kusina. Oo. Kusina. Oo. Ginagamit panluto. Oo. Electric. Hindi. Sandok. Kaldero. Kawali. 2 points. Loob. Oo. Loob. Oo. Sure yan, ha? Loob. Parte ng bahay. Hindi. Sure yan, ha? Ayaw kang paniwala. Furniture. Hindi. Electric. Hindi. Loob ng bahay. Ginagamit panligo. Hindi. Nasa banyo. Hindi. Kusina. Hindi. Sala. Hindi. Kwarto. Hindi. Sinasabit. Hindi. Pass. Pass. Next word. Tao. Mali. Loob. Oo. Loob. Parte ng bahay. Oo. Parte ng bahay. Oo. Dingding. Hindi. Okay, parte ng bahay. Hindi. Hindi. Nasa loob ng bahay. Oo. Kusina. Hindi. Kwarto. Oo. Kwarto. Oo. Ginagamit pantulog. Oo. Unan. English. Oo. English. Oo. Pilong.
Blanket. Pwede. Bedsheet. Pwede. Yes! Oh! 3 points! 3 points! I-check natin ang leaderboard kung sino mas mabilis na naka 3 words. Eto na. Up! Team Rocket! 2 minutes, 10 seconds. Ang sound effects, 1 minute, 49.57 seconds. Kayo ang papasok sa jackpot round.